Kegiatan sosial pemeriksaan kesehatan gratis pasca banjir yang melanda kawasan Terboyo-Wetan, Kecamatan Genuk, Kota Semarang digelar untuk memberikan bantuan medis bagi warga terdampak. Tim medis pun menangani kasus-kasus kesehatan yang muncul akibat banjir, seperti gatal-gatal, batuk, pilek, hingga asam lambung. Kebanyakan warga yang mengalami gangguan kesehatan adalah orang dewasa dan lansia. Keluhannya rata-rata gatal sama ini batuk, pilek, demam itu yang banyak itu. Okay. Rata-rata itu dewasa atau anak-anak? Rata-rata ini dewasa, bahkan menjelang usia tua atau lansia. Ya. Yang Batuk pilek sama. Ini rata-rata yang periksa ibu-ibu, dari dewasa semua, okay. Dewasa. Harapannya Pak dengan kegiatan ini, Pak? Harapannya dengan kegiatan ini dapat menjadi salah satu penenang bagi warga masyarakat Terboyo-Wetan Genuk, ya, khususnya Terboyo-Wetan setelah terkena bencana banjir kemarin. Setidaknya menjadi salah satu solusi pengobatan bagi warga yang menderita penyakit gatal dan lain sebagainya. Supaya bisa membantu masyarakat agar sejahtera, bahagia, sehat walafiat. Bapak ini keluhannya apa, Pak? Saya rasanya kalau makan minum pahit. Pengobatan itu pasti katanya lambungnya harus minum obat. Melalui kegiatan sosial ini diharapkan masyarakat yang terdampak banjir dapat segera pulih dan bangkit dari kesulitan. Prahayuda Febrianto, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.